Okunan Baykuş, ak cindinili, ak sakallı, soğurumun kazanı mastırı jandı, üstü basa akıra tüsü tuğuk, basan yere sıkılap kerip kalı, demalısı üskürük, ayaz ben kar, karkıdan kıs kerip, əlik salı, ışpaday, bürünge yana uxşaydıp, ayaz bemen kızarıp, ajalandı, bulta karşalıp, ekı közün, basın tülkese karşalıp, mazandalı, oranı burk, Сақиет долданғанда, ағытыған ат ауырда үші ақалды. Әбес көріп жүгірген жас балалар беті қолды мұғып үшік салды. Шыдем мен том қабыттап кеген молшы. Бет қарылға шыдамай тер айналды. Қар тепкенге қазымыз қайдан жылқы түсі қоқырғыны азақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салғасы малшыларын қорғыма итке малы. Соныға мал жай күзерінді үйқылыс үмес қайлатқы бұз қамалы. Жүргенші қонды бай қана жесін. Құржбер мұна аңызған кәрші алды.